Haino hai lamsogo chukhone khorang nai tongnai joto viewers rokno phaidi singtini kaisa admission notification naileyana o notification phaisok paikha Kunjaban college ni aro B.ed 2 বছর course tei M.ed 2 বছর course ni bagui admission naharjaknai season 2023 to 24 ni bagui norok jara B.ed tei M.ed khlainani musungui tongnai rok norok aro apply khlaimannai 13-3-2023 tei 26-3-2023 ni bisingo fia abo norok online ni bisingtei apply ma khainai tei online apply khlaimani yagulo ba poreo norokni form ni hard copy tei logio nangmani documents rokno IASC Kunjaban Agartala thangai joma ma roinai 14-3-2023 ni simi 30-3-2023 salmarini dibor 12 tani simi sarik 3 tani bisingo norok o hard copy no joma ma roinai teibo norok eligibility criteria ni detail সম্পর্কে norok saimana musungke borongni website www.iasctripura.com o website ge thangi norok kaham khai naimannai hambai।